Alhamdulillah, kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang diberikannya kepada kita. Nikmat umur, nikmat taufik, nikmat kita sama-sama duduk di waktu yang mulia ini dengan hal-hal yang positif yang mengantarkan kita kepada kemuliaan. Karena ketahuilah bahwasanya waktu apabila kita tidak mempergunakan di dalam ketaatan, maka dia akan memaksa kita untuk melakukan sesuatu yang tidak disukai oleh Allah. Sedangkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Sebagian tanda bagusnya keislaman seseorang, salah satu tanda sempurnanya nilai keagamaan seseorang, yaitu meninggalkan sesuatu yang tidak berfaedah untuknya. Hal yang tidak bermanfaat tinggalkan. Orang-orang yang mulia, orang-orang yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala, senantiasa kesibukan mereka itu adalah fadlun bila fuduli. Kesibukan mereka itu adalah fadlun bila fuduli. Kesibukan mereka senantiasa mendatangkan sesuatu yang mulia tanpa ada yang sia-sia. Kenapa demikian? Karena mereka mengamalkan hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yang pertama, anjuran Nabi kita Muhammad, ihris ala ma yanfa'uk. Jaga atas perkara yang bermanfaat bagi engkau. Satu, apa yang bermanfaat dijaga, jangan sampai ketinggalan. Apa yang mendatangkan sebuah manfaat dunia dan akhirah dijaga, jangan sampai diabaikan. Yang kedua, mereka mengamalkan daripada apa yang dikatakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yaitu bahwasanya laisa yatahassar ahlul jannati fil jannati ala syai'in illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurullaha ta'ala fiha. Tidak ada penyesalan atas orang yang sudah ada di dalam surga. Mudahan kita masuk surga seberata. Atas sesuatu yang pernah mereka lalui selama di dunia, melainkan atas suatu waktu yang mereka lalui tidak mengingat Allah Subhanahu wa taala. Itu yang mereka sesali. Dari karenanya disebutkan bahwasanya fawasfuhum fadlun bila fuduli wa arfuhun naf'un bi kulli nauli. Sifat mereka para aulia, sifat mereka para salihin, sifat mereka orang yang diberikan cahaya Islam, cahaya iman, cahaya taufik, cahaya hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Sifat mereka senantiasa mendatangkan sebuah keistimewaan, selalu melakukan sesuatu yang mulia di sisi Allah bila fuduli, tanpa melakukan sesuatu perbuatan yang sia-sia. Apakah lagi kita di bulan Rajab ini sudah kada terasa masuk 10 kedua pulang kita, 10 pertama sudah habis. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah, segala amal kita diterima Allah, dan mudah-mudahan apa yang akan datang kita semuanya senantiasa mendapatkan taufik dan hidayah, dan semoga kita senantiasa berada di jalan yang diridhai oleh Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Dari karena itu, ada salah satu sahabat Rasul yang bernama Abu Dujanah.
namanya Abu Dujanah. Nama Sidin itu namanya kunyah Sidin. Abu Dujanah itu kunyah. Kunyah itu adalah panggilan yang diawali dengan kalimat ab atau Kalau orang kita biasanya mengiau abah, kayak Abah Yamin. Nah itu namanya kunyah. Mama Yamin. Nah itu namanya kunyah, yaitu panggilan yang diawali dengan kalimat abah atau umak. Nah itu kunyah namanya. Kalau laqab itu namanya gelar, julukan, itu laqab. Kalau kunyah Abu Muhammad, Abul Qasim, Abu Ibrahim, itu. Abu Dujanah nama beliau adalah Simak bin Kharashah. Ada nama beliau. Asli orang Madinah Al-Ansar. Beliau dipersaudarakan antara beliau dengan Utbah bin Ghazwan. Dan beliau adalah orang yang ikut serta di dalam memerangi Musailamah Al-Kadzab. Musailamah Al-Kadzab adalah seorang yang namanya aja, gelarnya aja Al-Kadzab sudah. Apa itu Al-Kadzab? Pembohong, pendusta, mengaku nabi. Musailamah Al-Kadzab. Beliau Abu Dujanah termasuk orang yang ikut perang Yamamah, memerangi daripada Musailamah Al-Kadzab, karena banyak yang mengaku nabi. Ya memang seperti itu, sampai kita di akhir zaman banyak orang yang mengaku tanpa sebuah pembuktian. Mengakunya ini, mengakunya itu, macam-macam. Aku pernah berguru dengan guru ini, aku pernah berguru dengan almarhum guru ini. Gurunya sudah almarhum, kada kau lagi dikonfirmasi. Banyak. Aku pernah lihat ini, aku berpatolog sini, aku mengambil pengakuan. Orang bebas mengaku siapa aja. Ada beliau ikut serta di dalam peperangan Yamamah ketika memerangi Musailamah Al-Kadzab. Dan beliau syahid di peperangan tersebut. Karena ketika Musailamah Al-Kadzab hampir kalah, maka dia masuk ke bustan, hadiqah, kebun miliknya, dikunci. Kemudian Abu Dujanah melemparkan dirinya ke dalam kebun tersebut, yang di sana pasukannya Musailamah banyak. Musailamah Al-Kadzab, pendusta, masih ada pengikutnya. Subhanallah. Ya memang seperti itu, al-haq wal batil senantiasa ada. Yang benar ada pengikutnya, yang batil pun juga ada pengikutnya. Tinggal kita aja lagi meminta kepada Allah, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah. Ya Allah, perlihatkan kepada ulun kebenaran itu adalah memang benar. Perlihatkan ulun ini kebenaran itu. Allahumma arinal haqqa haqqa, ya Allah, perlihatkan ulun akan kebenaran itu adalah memang suatu kebenaran. Terkadang di akhir zaman, apakan lagi kebenaran terkadang terselubung, sehingga kita bingung memilih mana yang benar, mana yang salah, mana yang hak, mana yang batil, mana yang diridai, mana yang dimurkai. Warzuqna tiba'ah, dan berikan ulun anugerah untuk bisa mengikuti kebenaran tersebut. Bukan hanya sekedar mengetahui, akan tetapi mengikutinya. Banyak orang yang mengetahui akan kebenaran, namun karena tersandra dengan sebuah ini, itu, dan lain sebagainya, sehingga dia bungkam untuk menyuarakan kebenaran. Banyak
Banyak orang yang tahu akan kebenaran namun dia disandra dengan ini, disandra dengan itu, macam-macam, sehingga dia bungkam untuk menyuarakan kebenaran padahal dia mengetahui itu adalah sebuah kebenaran. Wa arinal batila batila, ya Allah perlihatkan kepada saya kebatilan itu memang batil. Warzuqna ijtinabah, dan anugerahkan kepada ulun untuk bisa menjauhinya. Nah, ini masalahnya kadang-kadang racun bungkusannya madu, madu bungkusannya racun. Ini bahaya. Kalau sebelah kanan madu, sebelah kiri racun, itu gampang aja membedakan. Ini madu, ini racun. Tapi masalahnya madu dibungkus racun, racun dibungkus dengan madu. Ini bahaya. Kalau tidak ada kejelian, maka kita akan memilih bungkusnya, bukan isinya. Dikira madu, ternyata racun. Nah, mudah-mudahan kita selamat berataanlah. Apalagi akhir zaman, fitnah Dajjal luar biasa. Nah, walaupun Dajjalnya belum keluar, cuma sudah ada yang menyerupainya. Dujail-dujailnya itu ada sudah. Pengaruh-pengaruh macam-macam, bingung kita jadinya. Apalagi agama macam-macam, Pak, ya Allah. Tidak ada yang bisa menyelamatkan anak-anak kita di akhir zaman melainkan ketika kita memberikan bekal kepada mereka dengan ilmu pengetahuan agama. Itu yang paling menyelamatkan. Itu yang paling menyelamatkan. Pergaulan macam-macam pian kalau melihat di media sosial, masya Allah, agama sudah lagi tidak lagi bersandarkan Al-Quran dan hadis, cuma hanya dengan pemikiran, sehingga macam-macam narasi yang dikeluarkan, macam-macam statement yang dikemukakan, yang menggiring opini kita untuk terpengaruh dengan pemikiran orang yang semacam itu, sehingga dinamakan Islam tersebut macam-macam Islam ini, Islam itu, Islam ini, tidak lagi bersandarkan Al-Quran dan hadis. Hati-hati, kesesatan dibungkus dengan rapi sehingga kita bingung. Maka di akhir zaman jangan kita jauh-jauh dari majelis Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan kita jauh-jauh dari pengajian-pengajian yang mana di dalamnya diajarkan murni ilmu pengetahuan agama. Maka si Abu Dujanah melemparkan dirinya ke dalam kebun tadi itu, karena dikunci oleh pasukannya Musailamah. Banyak pengikutnya Musailamah al-Kadzdzab mengaku nabi. Karena banyak orang yang mengaku nabi di zamannya Nabi kita Muhammad SAW. Lihat orang yang di zaman Nabi ada yang tersesat, mengikuti Musailamah al-Kadzdzab. Maka dari karenanya tidak henti-hentinya kita meminta kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, supaya senantiasa kita berada di jalan yang lurus. Jalan siapa itu? Siratal ladzina an'amta alaihim. Itu yang kita harapkan. Setiap kali kita sholat, dalam sehari semalam sholat berapa rakaat? 17. Itu yang wajib. Itu yang wajib. Jangan kurang pada 17. Dalam sehari semalam kita meminta kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim,
meminta kepada Allah agar tunjukkan kami jalan yang lurus. Begitu. Maksudnya tetapkan kita di jalan yang lurus. Tambahkan lagi hidayah untuk berada di jalan yang lurus, begitu. Apa itu jalan yang lurus? Siratal ladzina an'amta alaihim. Yaitu adalah jalan orang-orang yang telah Engkau berikan nikmat kepada mereka. Nikmat apa yang mereka miliki? Rumah yang besar, mobil yang mewah, uang yang banyak, jabatan yang tinggi, bukan. Tahu nikmat apa yang dimaksud oleh Allah dalam Al-Quran? Yaitu adalah bil hidayah. Siratal ladzina an'amta alaihim, bil hidayah, jalan orang-orang yang telah Engkau berikan nikmat kepada mereka, yaitu bil hidayah. Nikmat hidayah ini yang nikmat bujur. Karena nikmat rumah besar seperti istana, uang yang banyak, itu adalah bukan lambang, bukan tanda seseorang itu adalah dicintai oleh Allah. Siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu adalah jalan orang yang Engkau berikan nikmat kepada mereka. Siapa? Yaitu adalah yang dimaksud dengan nikmat tersebut, yaitu mananta alaihim bil hidayati wat taufiq, yang Kau anugerahkan kepada mereka dengan hidayah dan taufik. Kau tetapkan mereka dalam iman, istiqamah al-Islam. Engkau berikan kepada mereka ketetapan di dalam iman dan Islam yang disebutkan oleh Allah, siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu di dalam ayat yang lain, faulaika ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Ada jalan mereka, bukan jalan yang ghairil maghdubi alaihim, bukan jalan orang yang dimurkai Allah, waladhdallin, dan juga bukan jalan orang yang sesat. Nah, mudah-mudahan kita senantiasa berada di jalan yang diridhai oleh Allah. Maka dari karenanya pentingnya kita membaca sejarah-sejarah orang-orang soleh di zaman dahulu. Yang menakib toh penting. Jangan nang dibaca ada mengaruhan. Ketika masuk Abu Dujanah ke dalam meloncati pagar kebunnya Musailamah al-Kadzab, ingkasarat rijluh, patah kaki beliau, patah kakinya, tinggi, masuk ke sarangnya Musailamah al-Kadzab, patah kaki beliau. Namun setelah itu apakah beliau di sana tidak mampu lagi berperang? Dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan tentang bagaimana kemuliaan mereka itu, bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul, sampai pada akhirnya, fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman menjelaskan tentang bagaimana kondisi dan keadaan mereka. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, apapun yang menimpa mereka bencana ketika mereka memperjuangkan agama Allah tidak menjadikan mereka lemah. Fama wahanu, tidak menjadikan mereka lemah, tidak menjadikan mereka pengecut. Lima asabahum fi sabilillah, karena bencana yang menimpa mereka di jalan Allah, daripada luka,
kemudian terbunuh para sahabat mereka, tidak menjadikan mereka lemah, tidak menjadikan mereka pengecut, wa ma dha'ufu, dan juga tidak menjadikan mereka patah semangat. Nah, ada Abu Dujana patah kakinya, disangka sudah tidak bisa lagi di sana berperang, ternyata beliau tetap fagatal wa huwa maksulur rijl, beliau tetap berperang padahal kakinya patah. Wah, kita kadang-kadang masya Allah tersilahu dikit aja libur majelis, masya Allah, sakit kepala sedikit kada ke majelis, masya Allah. Orang dahulu salah satu niat hadir majelis kalau ada sakit dan lain sebagainya, salah satu niatnya adalah untuk asyifa, kesembuhan. Begitu. Allah, wa huwa maksurur rijl, fagatal wa huwa maksur hatta gutil, sampai beliau di peperangan Yamamah itu terbunuh. Syahid. Syahid beliau di perang Yamamah, di perang memerangi orang yang mengaku nabi, yaitu Musailamah al-Kadzdzab. Wah, ini banyak. Wah, ini kadang mengaku Tuhan, wah ini kadang gampang. Mengaku Tuhan, mengaku wali itu biasa sudah. Mengaku Tuhan, aku Tuhan ya. Tuhan tak hutang di warung ya bagi saya. Berhutang rokok di warung 3 bilah ada bayar, di warung wadai untuk 4 biji, nasi 2 bungkus sudah bayar, lontong seporsi. Tuhan maulah tak hutang. Aneh loh, ada aja nang mau percaya lawan kata itu toh. Loco juga ganti oli kada bayar Tuhan, aneh benar ya. Kalau nah Tuhan bah jadi kamu nya tahu bah wah ada kisah mau rasa jadi Tuhan sudah kenapa jurang kada sembahyang inya lawan inya aja kamu kada tahu ilmunya, nang menyembah lawan disembah itu sama aja. Wah ini harap benar ada wani kita. Nah, kita nang kada berhuruf aja gitu. Bah, kada gampangan Tuhan tak hutang, menagih hutang lawan Tuhan. Tuhannya ada hakun bayar, tipi Tuhan dibawa, gampangan. Wah, aneh benar. Ajaran nang apa? Orang ilmu nang bermanfaat tuh ilmu nang menjadikan kita semakin giat ibadah, itu nang dituntut. Semakin menjadikan kita takut lawan Allah, itu nang dicari. Semakin kita mahapak lawan dunia, itu nang dikejar. Semakin kita di sana cinta dengan akhirat, itu nang diperjuangkan. Allahu akbar. Hatta qutila radhiyallahu anhu, sampai terbunuh sendiri orang sampai habis tuntung bujur. Sama kita nuntut ilmu nih, nah ini kita nuntut ilmu seberatan, niatakan sampai kita mati nuntut ilmu. Ada nang sampai Ramadan kan aja ampihan kada sampai mati, kayak apa sampai mati aja busiah matian di majelis taklim. Ini bisa jadi kada mati di majelis taklim, bisa jadi meninggalnya di atas tilam, cuma niatnya nang sampai. Niatnya tuh nang maulah inya mulia, niatnya itu nang maulah inya istimewa. Apalagi jar Nabi, kebanyakan orang nang syahid dari kalangan umatku di akhir zaman inya andakannya di atas tilam aja. Cuma niatnya itu nak ujinya nuntut ilmu sampai mati. Kayak apa aja kada hendak libur, sahur-haurnya aku kusawatakan. Nah ini jar tuan guru bahari tak ba apa-apa tuh mun disawatakan sawat aja. Beramal itu nah kalau kita sempat-sempatkan insya Allah sempat aja. Masalahnya nih kitanya nang kada hakun menyawatakan. Ada sawat pinanya ya. Aduh sahin ya. Kita seorang nang berdahulu, tapi mun urusan nang lain, masya Allah, disawat-sawatakan benar.
mun sesuatu itu kalau kita sempat-sempatkan insyaallah. Wa may yastaghni yughnihillah, siapa yang mana orang tersebut yastaghni, merasa cukup, akan dicukupkan oleh Allah. Nah, beliau ini pernah suatu hari la ilaha illallah, Abu Dujanah ini pernah garing. Kayak apa aja berata ini pernah garing. Suah garing Bapak ya? Suah. Situ suah garing. Kalau ada suah garing untung benar. Suah garing. Kita nih garingan aja seberataan kayak apa aja menjaga kesehatan olahraga. Oh, sian je Bang. Sugih mana mah ada bersandal berjalan. Sugih benar padahal cuma ada bersandalnya berjalan. Kan? Ayo. Jangan bersandal aja. Pian bagus langsung supaya anu kan kada bersandalannya alahanna. Kada sing duitan sandal aja. Sandal sapit lain subalah pulang sandalnya. Mun sama kan kalau dipakainya makanya lain subalah. Allahu Akbar. Garing. Lalu dilihat wajah Sidin ketika garing, kan garing itu salah satu alamat kematian. Garing itu salah satu tanda kematian, utusan kematian dulu. Utusan dulu datang, ada langsung nang rajanya datang, utusan dulu. Apa-apa utusan tuh macam-macam, huban itu utusan tuh, garing utusan tuh, utusan kematian, surat kematian sudah datang. Nah, sakit, nah, rambut sudah mulai memutih, kulit sudah mulai keriput, nah, pandangan sudah mulai melemah, kekuatan sudah mulai menurun. Itu semuanya surat kematian. Tulang belakang sudah mulai bungkuk, nah, tidur sudah mulai tidak pulas lagi, makan sudah mulai di sana tidak seperti di masa engkau ketika remaja. Itu pesan kematian. Nah, maka dari karena itu ketika sakit usahakan jangan meninggalkan kewajiban. Dikhawatirkan sakitnya kita itu membawa kepada kematian. Najis lain sebagainya, sholat menghormati waktu. La ilaha illallah. Dielangi Sidin. Sekali dielangi, dibesuk Abu Dujanah, wajahnya itu yatahallal. Apa arti yatahallal? Bersinar-sinar. Biasanya kalau orang sakit kan, ya Allah, calung, kalas muha, kalas muha. Ini lain-lain muha orang tuh. Muha nang hanyar dapat gaji, timo. Muhanang hari ini mengeluarkan gajian, pucat sedikit. Itu panggitan nih, menggaji anak buah pinakoler, menerima masukan dari anak buah duit, bilang nang himung benar. Sabtu gajian, pucat, muha bos sedikit nah. Pucat muha bos nih pucat muhana. Kenapa aja garing gabian bilang saban minggu pucat. Ada aja Sidin dasar wiritan mingguan nangakain pucat. Orang jangan pucat, ingat akan nang nyamannya aja jar almarhum guru. Coba lihat almarhum abah guru Sokombo tuh, ingati nikmat, jangan nang diingat itu bala. Di Sidin tuh kalau di antara wasiat Sidin tuh
Ingatin nang nikmat aja apa? Nah, itulah sebagai contoh aja dulu nah. Saban hari Sabtu, ya Allah subuh bilang kadinget bekunut. Subuh Sabtu toh kadinget bekunut sidin parak jakanya kada beimaman bisa kada salajur tuh Bang. Subuh Sabtu mulai sore Jumat sudah berpikiran sudah isuk Sabtu gajian anak buah. Jar bos Sinarban. Kayak apa supaya kawat tertawa? Supaya kawat tertawa, ingat nikmatnya aja. Apa nang nikmat itu? Ingat ketika anak buah begawi mau unjuk setoran lawan kita. Nah, itu nang diingat. Ini nang diingat nang mengeluarkan aja, nang masuknya kada diingatakan. Maulah kada seimbang, timpang namanya neta. Iya jar Nabi Ayub, supan aku meminta lawan Allah Ta'ala kesembuhan, talawas nang sehat pada nang garing. Sehatnya bilang puluhan tahun, garingnya hanya 2 hari mengeluh saudara. Nah, bujur pulang, bujur. Garing hanya 2 hari sudah mengeluh, sehatnya berpuluh-puluh tahun, bilang nang mandem benar. Sindam benernya kalau yang ngantuk kayak itu jauh benar tinggi sindam benar. Tahu-tahu lagi. Bos Sinarban ini mau benar. Pucat. Menggatar sedina makan pagi menggatar bingung anak kenapa baja menggatar garing nggak pian kada sedina penyakit mingguan juga nak kayak ini lain muhanya ada juga muha orang nang menerima gaji masya Allah himong ada juga nang menerima gaji pucat kenapa nah kebanyakan ambilan kebanyakan ambilan mulai sanayan anu lo bahasa jarah anu kasbon dulu mambil dulu kena dihitung pas hari Sabtu nah aja bos minus ulang napa harusnya gajian sekian ambilan nikam sekian nah kada ada napa-napa ini nang bangkrut namanya begawi cangkal sekalinya digaji kada ada gajiannya nah ini nang kita kada hendak itu baamal tuh kita kada hendak nang itu hendak tuh berhujung munnya kada lek-lek modal barang nah padahal gajian ini pucat sidina ada juga nang himung benar kenapa jadi himung benar karena gajian hari ini gajian pulang terjanji pulang lawan nang di rumah hendak makan di luar nah di pelataran aja di luar juga kalau makan hampir dari dalam di luar pulang di pelataran naik bawana kita nah jenang lagi makan di luar pian kayak itu jak aja betapihan jak aja kada apa kayak ini gen aja masupannya kena dilihat orang bapak besupan-supan adanya dulu jenang bina aku begincu nah jenang lagi begitu begincu baru sekalinya ya Allah di pelatar rumah sudah sini aja lagi kita makan di sini aja di luar juga kalau ngarannya ini manang bini ya Allah sambal aja kada berasa padas lagi dapat nang itu apa jar karena anak ini diprank kah namanya nah diprank nang laki makan di luar dibalas bini apa menu hari ini ya ayam panggang di bini wah gancang barang aku makan di salah jar nggih kesukaan pian katujuan pian wah pastilah mulai besokan gak ada makan bos menawari makan kada bersajar bini ayam panggang di rumah sekali buka ada tunggu mesti buka ada tudung apa nah Indomie rasa ayam panggang sesuai laki bini tujuh bagayaan jenang laki mana ayam panggangnya tupang na Indomie ini bungkusnya na ayamnya lihati seorang pian situ Indomie rasa ayam panggang inya jar bini nang penting rasanya juga ada nang penting rasanya ada anak batas miah lah jam berapa gerang sudah 6:30 kada karasaan hanya terbit hanya lewat 3 menit pada terbit subuh ba anu pang subuh ba apa Belandung nah itu pang isya landung mana juga maghrib landung juga Johor min 7 beratane bergeser kayak itu pang perputaran matian ya ini aja berdahulu kita kain aja anak berdahulu lah udah mau terserah Tuhan
sarah Tuhan ternyata beratan sarah Tuhan maulah kita hendak mengaras sarah sidinai sarah aku wae kendaraan aku aja sidina pekam hendak ku preteli kah hendak ku apa kah sarah aku wae kendaraan aku himong muha garing lalu nang beelang ini betakun kenapa jadi himong muhabian orang garing itu kan biasanya kalas muha orang nang kada makan atau kalas juga kalas muha orang nang banyak hutang atau kalas muha juga inilah berhutang tuh mau bepadah betalang orang betalang itu satu mat jelok biasanya orang betalang itu satu mat aja betalang ya semat isuk dibayari kan kada kawa pang hutang tuh kada kawa dibayar pakai isuk kada kawa hutang tuh kada kawa dibayar lawan isuk kada kawa hutang tuh dibayar lawan duit jara-jara kada mau hutangi orang nih dustainya nang masih ada bisi hutang tuh nak dibayari kadusah lu nang hendak nukar nang mewah-mewah tuh kadusah HP larang mandok no di sini hutang ada lawan orang cincin larang kalung larang bibinian emas hutang seorang ada mah haji nenek jam tangan larang kadusah bejam-jaman hutang dulu bayari kenapa kadang-kadang kau bayar jurun ya puluhan juta kawa ai mun dicicil sebulan siapa nih kemana 500 kena tuntung ai ini dasar kada hakun bayar kalangkang tertawa nang mau hutangi makamna maka kita di akhir zaman ini pian nang bahutang nang alih nang mahutang ini nang alih menagih aneh bana kada nyaman menagih itu nah harusnya nang bahutang ini berpikir-pikir aku aja rasa kada nyaman aja lawan sidin tah hutang lawan aku ada sing bayaran aja harusnya nang bahutang nih urang bahari amun tah hutang kada kawa guring nang ampun duit guring benar kenapa ketawa mbah nang orang bahari kayak itu nang bahutang kada kawata guring nang mahutangi guring benar orang bahari itu nah wayah ini tak balik nang bahutang guring benar nang mahutangi kada kawata guring apabila orang dibayar bapak dah awal tahun ditagih mana pian Pak Haji mbak pada awal tahun aku di sini adalah bapak dah lawan ikam awal tahun 2025 nah iya lucung sudah aku izin bapak dah awal tahun aja ikam kenapa jadi nagih nang kayak ini beri supan aku bana pian nang bahutang pian nang bemamai aneh makanya harus jelas-jelas baik menurang bahutang itu baca catatan nah pian apabila bayarnya awal tahun sin tahun apabila awal tahun yang ini awal tahun apabila awal tahun 2025 tanda tangan pian di sini nah ulung kada hendak berbunga-bunga kada hendak nang beranak-ranak duitnya kada usah beranak ngalih ke pina sesar benar ya kena tanda tangan pian sini nah bahwasanya pian 2025 mun pian kada kawa membayar ulun menjual harta nang ada di wadah pun pian apa TV pian tahu hutang 1 juta TV pian berapa harganya tengah 2 juta ulun jual tengah 2 juta 500 gisan pian 1 juta gisan ulun tahu lagi perjanjian kita pokoknya berperjanjian kayak apa kacarnya kayak apa tanda tangan nah harus nang hendak nang barentener mana justru nang pinaka tapi ada bayar lalu timbulan rentenir nenek ada kawa ini guru aja mau hutangi orang nang hutang liur aja mau kada nang di angsol iya nang mangsolnya iya nang beranak duit maka beranak aja kan di bidan tak murah sesar kada bisa BPJS pulang maginnya iya nang taganal biayanya tak banyak taganal cucu pada nini utangnya halus
bunganya nang gonol bana iya nang pusing. Nah. Aduh. Sadangnya saudara. Nah kada tuntung kisahnya. Kenai pulang kisahnya. Tuh bayari hutang. Sian ulang kada awat guring mikirakan pun pian aja. Orang terpakai juga, jangannya orang kada terpakai. Orang hendak ini, orang hendak itu, orang hendak liburan, orang hendak tulak ke sini, orang hendak bacaraan.